tepela lima jagi, kü nem ni aotsü renemdar. Tejashiba mali, kong tenyartem den, ni tepela ken atentsü. Tepela ken ni atentsü. Temalem kotak yimti nung, tembar tajung den wagi alitsü. Kü mapangshi aruta, kü neni kotak yimti tonger külen, yangji raratep, pebutep malitsü, teti yimjung ta alitsü. Tepelaba yimya anena toktsü, tembari ni metoktsütsü. Tepela ken ni atentsü. Temalem kotak yimti nung, tembar tajung den wagi alitsü. Kü mapangji aruta, kü neni kotak yimti tonger külen. O külem metemsür Zion jalatem, züzü atang liteptsüba na. Yakta Yisu oben dangtsü arutsü, atangji nungba aruta. Tepela ken ni atentsü, temalem kotak yimti nung, tembar tajung den wagi alitsü. Kü mapangji aruta, kü neni kotak yimti tonger külen. Kü neni kotak yimti tonger külen. Tanü iba amungnü meimchirtem koika Tsüngrem külemtsü asoshi pei kidang mena lir. Parnok ajak ayongzüka, telongjem teloki, Khristan taküm ka alima nung alidang, kotak ya tutsü asoshi, aser kotak nung Tsüngrem den alitsü asoshi, tayongzükba tulu agüja ken atenung kanga pelar. Tsüngremi nenok taküm aser nenok sempet ano tali moajang ni ta asen arogo puri nenok asoshi iba temoatsüji meshitsür. Tanü ya, asenok calendar nungji kodang arbang nadir, World Environment Sunday ta zülua asenoki angutsü anungji. Kodang Laishiba nung arbang nadir, Tsüngremi alima tebur tesüngmangtsü junga yanglur külen, iba nung Adam aser Eve kibong yanglutsür külen, item alima tebur tajungji aja yangtsü asoshi, iba mapaji nung loka yutsüba asenoki Lipok 1 nungji kodang arbang nadir ibaji angutsü. Anungji, asenoki tanü Khristan kibong ka nem alima ajak ya aja yangtsü asoshi mapa tulu nunglokja lir ni ta asenoki ibaji angateti. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ne taochi ne yimli bilem asoshi onoki kanga pelar. Onoki na tematiba nunga jungketa ne nem konang tetushi ajak agütsür. Kechiaser na temeim Tsüngrem, aser nai onok meimer, aser onok ajungtsü asoshi alima tebur tajung nai onok nem agütsü. Kibuba, ozü meimchirtemi aiben nai nung loka yutsüba mapa nung tamakok tulu nguaka, nai onok dang aochia, tanü iba lima onok jangratem ayutsüba asoshi pelar ni. Kibuba Yisu Khrista, meimchir shiai, iba alima tebur tajung tzü mopung süngdong lidong shiruru ajak, nai mulungba ama, nai kinüba ama, onoki jungjunga wazüka yutettsüsa, onok nem mulungdangsü shisatsü nai agüjang ni ta iba shisatsüji meshir. Kibuba Yisu Khrista, onok tanü külemi longjemer külen, yangi na külemtsü tenzükdang, O Kibuba, onok metok meperi ajak ne dangi benarur. Onok temenen ajak ne dangi benarur aser ne sentitsü agi onok shidokjang ni, aser onok temenen ajak nai tokang ni ta onoki mepishir. Onoki jembiba, inyakba, sangshiba, bilemba agi matoksa meperiji onoki aiben inyak semeratar. Anungji, ne teyari, ne temenen tatokba, ibaji mungura bangla onok asoshi Kibuba ayatai. Anungji Kibuba Yisu tanü, onok menentem ajak nai samajang. Aser Kibuba, temeshitet temerüktet taküm kaka onok kümjang ni ta onoki ibaji mepishir. Kibuba Yisu Khrista, tanü yangi onok külemi longjemer külen, ne o nung shisadangtsü tenzükdang, iba sentep nung tena lirtem ajak prong Kibuba Yisu Khrista, temulungjang kishi lapokjang, aser nai kechi shiner, nai kechi angatetdaktsüner, ibaji züngzünga angatettsü asoshi, nai tanü onok moajang ni ta onok ajak külemi longjemer külen, temoatsü meshia, tatok meshia, aser ne leniba iba tekülem madak tena liang ni ta. Aser ano maneni nai agütsüba alima tebur tajung ya, ozü meimchir asoshi, taneptsü anguba, chiyungtsü anguba, aser jangartem aliba, aser kotak matong tashi onok jangartem alidaktsüba lima ka asütsüsa, onoki onok teinyaktsü meteta inyaktsü nai moajang ni ta Yisu Khrista tenüng nung leniba aser temoatsü meshia sarasadema iba sentep tenzüker Kibur Yisu nai koda mulung yamaji dang süang. Amen. Tanü asenok den onük benarubaji, alima yanglutsü nung Khristan kibong ka teinyaktsü dakji rangloker ni asenok den iba onükji benaruner. Lipok ka nung Tsüngremi alima tebur junga yanglur külen, ibaji anaba lua reprangtsü asoshi kibong nem mapa tulu nungloktsü ta asenoki Laishiba ya züngdang Lipok ka nungji angutsü. Kibong environment junga yanglutetra, alima ajak ya tajung asütsü. Anungji ni kibong dak rangloker mezüng Samuel 1 nungi Tsüngrem o kar asenok dangi benaruner. Mezüng Samuel 1:3 nungjagi 4 ni olung kar yamai tongtibang tongtibang agiteta asenok den azünger. Elkana kibutsü ana liasü. Penina tanur liasü, saka Hana tanur maliasü ta asenoki zülua angur. Iba nisung Elkana kümshia Shiloi temeranger Kibuba külemtsü aser tenla agütsütsü asoshi iba Shiloi yagi tua liasü ta asenoki yangi zülua angur. Elkanai tenla agütsüba anogo atongdang, pa kinungtsü, pa tebutsü, Penina, aser la jabaso aser jala ajak nem tenlaba shi nungi shilem agiteta agütsü. Saka Hana nembo shilem anasa agi tali agütsü. Kechiyong pai Hana kanga meim. Saka Kibubai la nü menden shibangtsü ta asenoki iba lai nung zülua angur. Elkana aser Hana aliba putu nung Israel nungerji tsükchiri amok merenba nungi kümzüka alitsüba iba tenüngdakba oluraji ka liasü. Aser par lima dangi temelenshi tajung ka bener arutsü asoshi Tsüngrem metetba aser lenisüba nung mungin nisung ka kanga nüngdakba mapang ka liasü ta ni May 9 aonung honibar aonung sentep nung ni asenok dang shiogo. Iba continuation, iba mezüng Samuel 1 nungi ano ni Christian kibong ka alima yanglutsü nung shilem tulu teinyaktsü lir ni ta süba dakji rangloker tanü asenok dangi iba Tsüngrem obaji benaruner. Mezüng Samuel nung aliba Tsüngrem o yagi asenok dang sayunübaji, alima dangi temelenshi tajung ka bener arutsü asoshi Kibong ka nung kinungpo aser kinungtsü tesendaktep ya kangasa tongtibang ta sayur iba lai nung ya. Mezüng Samuel ka ya züngdangra, Israel lima melenshitsü tenzükbaji, Tsüngrem metetba kinungpo aser kinungtsü ka tesendaktep tajung ajanga tenzük ta asenoki iba lai nung ya angateter. Anungji alima nung temelenshi tajung agütsü asoshi, kibong ka nung kinungpo aser kinungtsü tesendaktep ajungtsüba ya kangasa tongtibang ta Mezüng Samuel kaket nung ya jungjunga züngdang abala iba jagi iba picture ji asenok dang kanga dang jangja jangja sayua angutsü. Lipok 128 nung jagi kodang züngdangdir, alima nung kibong ya Tsüngremi tenzüktsüba lir ta sayur. Saka alima nung meimchir aikati kibong ya Tsüngremi mulungba ama masü saka pei mulungba ama tenzükaoba asenok meketa aliba meimchir rongnung pei sasa kibong yangluba asenoki angur. Iba Mezüng Samuel ka ya ajanga kibong kaji Tsüngremi mulungba ama tenzüktsüji kanga dang tongtibang ta meimchir shia nem angatetdaktsür. Ni mezüngbuba nung asenok dang iba teratetba ya agütsüner. Kechiba Tsüngremi asenok nem kibong ya agütsü? Tsüngremi meimchir pa mesükba nung yanglu aser alima nung asenok yutsü. Tsüngrem mesükba nung yangluba meimchir ka alima nung alidang, kotak koba meimchir ajaki yongyar aser temeshi lai nung kotak ya aotsü asoshi teyur. Iba kotakbaji alima nung alir meimchir shingaia mangudang, ni bilem nung Tsüngremi, Tsüngrem lar kar dangbo mangdang ajanga kotakji kechi kümer sayur alitsü südi, pongmang nunga sayur alitsü südi, saka asangsang nung meimchir shingaia kotak jagi midang aser mangudang. Anungji alima nung alidang Tsüngremi pa mesükba nung yangluba meimchirtem odangbo kotakji nükla nungji makadaktsü, aser alima nung alidang majangshi dangi melidaktsünü nung, kotak jangartemtsüji kechi kümer, ibaji alima nung alidang asenoki experience dangtsü, ajurushi dangdaktsütsü asoshi, Tsüngremi alima nung kibong ya agütsü. Anungji ne nem agütsüba, kü nem agütsüba kibong ya alima nung kotakji kechi kümer, iba kotak indang tepelaji experience asütsü asoshi agütsü ta asenoki angatettsü kanga tongtibang. Kibong kümer külen küm 16buba iba akümli nung liyonga arur. Kinungtsü kena rarteptsü chance mangudanger. Tetezü, jangartem alir ni. Atianutem, ner kibong nung, ne kinungtsü, ne kinungpo nena rarteptsü chance angur asü mangur? Anetiba question ji kanga dang sashia süngdangtsüla. Tsüngremi ne nem aser kü nem kibong ka agütsübaji, kotakji kechi kümer iba akümli nung alidang, ibaji ajangshidangtsü asoshi agütsü kodang, kinungtsü kinungpo shiai ibaji angateta tesendaktep nung asen kibongbaji yanglutsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki angateti. Tanabuba tasüngdangba kaji, kechiba alima dangi temelenshi bener arutsü nung kinungtsü aser kinungpo tesendaktep ya kanga tongtibang? Iba talangzüba ya temeshi lai nung Mezüng Samuel kaket nungji Elkana aser Hana na tesendaktep ajanga Tsüngremi talangzüba agütsüba asenoki kodang iba lai ya züngdangdir jangja jangja dang angutsü. Israel lima dangi temelenshi bener arutsü nung Elkana aser Hana nati tongtibang shilem agitsüla ta meteta liasü. Temeim Christian tajungtem, asen Naga lima dangi temelenshi bener arutsü nung, ner kibong, ozü kibongja tongtibang shilem agitsüla lir asüng maliamai naya bilemer. Elkana aser Hana natibo ibaji meteta liasü, anungji Israel nunger akineba ama tanela ki asüngba sanüker, aser tanela ki asüngba lenir mungin ka Tsüngrem nungi meshizüktsü asoshi Elkana aser Hana nati yamai inyak. Mezüngbuba teneti inyakba mezüngbuba kaji, Elkana aser Hana na teneti Tsüngrem külemba nung tesüngmazü junga longjemtet. Mezüng Samuel 1:3 nungji kodang züngdangtir yamai angutsü. Elkanar kibong kümshia Shiloi temeranger Kibuba külemtsü aser tenla agütsütsü asoshi ato ta asenoki zülua angur. Kinungtsü aser kinungpo tanela nung longjemer kibong asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, Tsüngrem külemba, Tsüngremi apuani shidang nungi akiner. Kinungtsü aser kinungpo tanela nung kodang külemi longjemer, tanur kaka shisatsü asoshi, tanur mapa asoshi, kodang mepishi tenzüktir, iba mepishibaji Tsüngremi ma ta ashitsü makoker asü. Temeim kinungtsü aser kinungpotem, ana külemi longjemba jagi, aser tanela nung longjemer, chirnur kibong asoshi kechi nüngdak ibaji meshibaji Tsüngremi ma ta meshitettsüsa, anatibaji meshitettsüsa, ana tanela nung longjemtsübaji kanga dang tongtibanga ta Elkana aser Hana agi iba lesson tuluji ana nem agütsür. Kinungtsü aser kinungpo tanela nung külemi longjemer, tanurtem jakla tamajung nungi wazüka litsü asoshi Tsüngrem dang mepishibaji Tsüngremi ma ta meshiteter asü. Kinungtsü aser kinungpo tanela nung külemi longjemer, chirnur shia asoshi taküm tembar mapang shidak nung moajang ni ta mepishibaji Tsüngremi ma ta meshiteter asü. Kinungtsü aser kinungpo külemi tanela nung külemi longjemer külen, Kibuba kena mapang matongdang, amitsür aser sangamer akümerong nung tetendaktsü ni ta Tsüngrem dang mepishibaji Tsüngremi ma ta meshiteter asü. Kinungtsü kinungpo shiai Tsüngremi ma ta meshitettsüsa, ana nüngdakba asüngdangdang, anati tanela nung longjemtettsübaji kanga dang tongtibang ta, tanü iba Mezüng Samuel ka nung Elkana aser Hana na tesendaktep jagi asenok dang lesson agütsür. Ner kibongi item temoatsü angutsü asoshi tekülem nung longjemshiang ma. Tanabuba nung, Elkana aser Hana na tesendaktep nung kati ka angatepbaji kangasa arokra aser tashi ita yua asü. Tena tesendaktep nungji, Mezüng Samuel 1:7 nungi 8ji kodang züngdangtir, kodangsa Hana Kibuba kidang ya to, la metem nunglai, la chipa chi mechiyong tashi la jashidaktsü ta shiangur. Elkanai la dang ashi, Hana, kechiba na ajiper aser mechiyonger? Kechiba ne mulung jashir? Jabaso ter dang nungi ne madang ni taoba masü no ta kinungpoi kinungtsü jashia lidang, mulung züreba lidang, mepelaya lidang, lai kecha meshiaka, ibaji angatettsüsa akokba kinungpo aser mulung seneptsüsa asoshi kinungtsü dang mulung lemtsü aser mulung seneptsü oshitetba kinungpo Elkana ya liasü. Ne apuani kechi tia nung tanü liyonga aodar, ibaji nai angatettsübaji ne mapa lir. Kechi asoshi ne apuani shisa pelua bilemer? Kechi asoshisa ne apuaniji tsübua bilemer? Tanü asüng ne apuani jagi kechi akiner? Item ajak angatettsüba, metettsübaji ne mapa lir ta Elkana aser Hana na tesendaktep, tangatetep akaba ajangaji iba lesson baji asenoki iba Mezüng Samuel ka nung ya angur. Apuani kati ka aroka angatetba yagi, aser tesendaktep nung junga yutetba yagi, temeimji tali akangshidaktsür asü tesendaktep nung. Alima nung naji, ne apuani tajungtiba angatetsang aser angatetlaji asütsübaji, iba Mezüng Samuel ka nung Elkana aser Hana na tangatetep akaba, iba jagi asenok dang iba tangatetbaji agütsür. Iba yagi Tsüngremer temoatsü kishiji kibong aser alima asoshi lapoktsür asü. Kodang kinungtsü aser kinungpo na yongtsü nung tangatetepba ya kanga dang aroka ka lir. iba temoatsü kechi lapok asa. Asen kibong nunga lapoktir sü melapoktir arungma. Tangatetep nungji arukaken tashi itshia akangshidangdi. Tasembuba nung Elkana aser Hana nati inyakbaji shisatsü temerük apemba iba apuaniji tena ya liasü. Mezüng Samuel 1:14 nungi 15ji kodang züngdangdir, Eli la dang ashi, na kobi ka iyagi mesepra litsü? Ne dang nungi indokang, ta Eli putiri Hana tanela agi sünger sarasadema alidang, iba oji shizüka yokba asenoki angur. Hanai ajemalua yamai Eli putir dang langzü. Yamaji masü kü kibur, ni i mesüra mejemtsü majemer. Saka ni kü tanela Kibuba madang tokzüka yutsüra ne ta ajemalua tanela agi sünger Hanai Eli putir dang langzüba angutsü. Temulung sentsü temerük bena kari tamajung mangateter. Mati 5:8 nungji kodang arbang dangtir, shisatsü temerük ya Tsüngremer shisatsü lir ta shia angur. Shisatsü temerükji Tsüngremer shisatsü asünung, parnoki Tsüngrem angatettsü akoker. Aser parnoki Tsüngrem angutsü akoker ta asenoki shia alibaji angur Laishiba nungji. Tsübu nung kodang tzü temerük lir, tsübu ponglang ta shiji asenoki angutsü akoker. Aji ajemtsü, chiyongtsü temerük dang asenok ajaki chiner. Süshia temerük dang asenok ajaki sübuner. Temerük ya ajaki nükshiba jakla ka lir, shisatsü ka lir. Anungji temerük shisatsü kodang apuani dakji lidir, temerük shisatsü yagi Tsüngremji kechi koma aka, Tsüngremji kechi koma la Tsüngrem, Tsüngrem akaba ajak, shisatsü ajakji iba temerük shisatsü yagi angur asü. Anungji iba apuani jagi kechi meshir, kechi akiner, Tsüngrem kechi aka ibaji metetadang, Tsüngrem dang ajikwang, ajikwang ta meshir asü. Aser Tsüngremi ibaji agütsür. Kechiba, shisatsü temerük alirtemi Tsüngrem angutsü ta Mati 5:8 nungji shia li nung, iba shisatsü temerük ya Elkana aser Hana dakji liasü di. Elkana aser Hana nati tena akineba, ngutetba meim tashiji shisatsü temerük jakla ya liasü ta asenoki mezüng Samuel 1 ya züngdang angur. Anungji Khristan tajungtem arungba, tanü alima melenshitsütsü nung, anüdi shilem tulu akinera bangla, apuani kinungtsü kinungpo, shisatsü temerük jakla renlokdaktsütsü aser ibaji ano koshia pushiloktsü asoshi, iba mezüng Samuel 1 ya ajanga asenoki iba lesson tajungji angur. Pezübuba nung Elkana aser Hana ya temeim nung süngpong langer aliba apuani liasü ta asenoki Laishiba nung ya angur. Mezüng Samuel 1:5, Elkanai Hana nembo shilem anasü agütsü, kechiaser pai la meim ta shia angur. Temeim ya agütsüba kisüng masü, saka temeim nung ya bendanga agütsüba tena lir. Sacrifice ta asür iba dangji. Asenoki asen meketa aliba apuaniji, aser asen meketa aliba apuanitemji kodang reprangdangdir, aikati meimba nung amdanga meimba angutsü. Temulungjang ajak agi bendanga agüja meimba apuani kanga agi anünga lir tanü iba alima nung ya. Saka Elkana aser Hana meimtepba nung bendanga agütsü meimtepba liasü ta asenoki Laishiba nung ya angateter. Anungji meimba nung kodanga amdanga amdanga memeimtsüla. Mezüng Samuel 1:8 nungji ano kodang reprangdangdir, Hana, kechiba na ajeper? Aser mechiyonger, kechiba ne mulung jashir? Jabaso ter dang nungi ne madang ni taoba masü no ta. Elkanai Hana meimba iba orenji ajanga asenoki angateter. Temeim nung ya angatetba aser mulung süngzüktsüba tena lir. Aser kodang ibaji meten lir, aji temeimji tapensa makümdaktsür. Mezüng Samuel 1:19 nungji ano kodang arbangnadir, anepdang yakta parnok sa, aser Kibuba madang külem, aser pei ki Ramai parnok meyipa aru ta shiangur. Elkanai pei kinungtsü den metem, aser Kibubai la bilemtet. Tsüngremi agütsüba temoatsü koba kinungtsü aser kinungpo na yongtsü nung dang benshitsüba lir. Iba nung Elkana aser Hana nati tangar shinga aitsü lenmang melapoktsü. Tanü kibongtem nung shisa pulu tulutiba rongnung kaji, kinungtsü aser kinungpo yongtsü nung tangar aidaktsüba ya lir. Aser iba jagi apuani yongtsü nung temeim mokonga kümdaktsüba aser kibongtem raksadaktsübaji iba baji. Tanü asenoki Elkana aser Hana na ajanga angatettsübaji, apuani yongtsü nung katika bilemtettsübaji, mapang shitak nung bilemtettsüla. Iba yagi kibong nung shisa pulu aika nungi jendaktsür asü. Iba yagi kibong shisa pulu aika nungi jembudaktsür asü. Apuani yongtsü nung katika mapang shitak nung bilemtettsüba nung temulung agütsütsüji kanga dang tongtibang. Apuani yongtsü nung katika bilemtettsüba ya mapang shitak nung bilemtettsüla. Kechiaser kodang iba ya mapang shitak nung bilemtetdir, Tsüngrem temoatsü atener ta Elkana aser Hana na ajanga asenoki iba ya angateter. Kodang Tsüngremi agütsüba kibong nung, kinungpo aser kinungtsü temeim nung külemi longjemtetdir, katika angatetba nung aroka yangluteter. Aser temeim lemsatepba ya ano tali aroka kümdaktsür asü. Ner kibong nung Tsüngremi Samuelji agütsütsüsa, nena longjemtettsüla Tsüngrem külemba nung, katika angatetba nung tali aroka angatettsübaji kanga dang tongtibang. Aser meimtepba nung bendanga agütsüba, iba temeimji tongtibang. Idangji Tsüngremi ner kibong dangi Samuelji yoktsü. Idangji ner kibong dangi Tsüngremi, Tsüngrem o shitak pelenzüka agütsür ainker Samuelji yoktsü. Idangji ner kibong dangi tanela ki asüngba sanüker Samuelji ner kibong nungi adokdaktsütsü. Kodang kinungtsü kinungpo yamaji yaktetdir, ner kibong nungi ochishir obendanger Samuelji alima nem ner kibongi agütsütettsü. Aser ner kibong nungi shisa taka lenir aser yimsüsürji asen yimten nem ner kibong jagi agütsütettsü. Samuel ya Elkana aser Hana na kibong asoshidang temoatsü masü, saka Israel nunger ajak asoshi temoatsü taküm ka liasü ta asenoki mezüng Samuel kakettemji züngyonga aodang asenoki angur. Hana taküm asoshi Samuel ya maksü sama taktsüsang liasü. Kodang Tsüngremi agütsüba kibong nung kinungpo aser kinungtsü-i teinyaktsü shitak inyaktetdir, iba yagi kibong dangi temelenshi bener arutsür. Iba yagi kibong aser alima nem Tsüngrem metetba lanur agütsür. Temeim Christian tajungtem, Hagai 1:5 nungjagi kodang asenoki züngdangdir, Tsüngremi Israel nunger dang ainker Hagai ajanga yamai ashi, nenok lenmangtem bilemdangang, nenok lenmangtem bilemdangang. Asen aolisangeri, aser asen aolisanger kibongtemi pei lenmangtem lepaloki bilemdangdi. Aser Hana aser Elkanati inyakba ama inyaktsü. Tanü iba Tsüngrem o ajanga nenok ajak moajang ni ta kü onük yangji tembanger. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, alima yanglutsü, yimten yanglutsü, lokti yanglutsü, kibong yanglutsü asoshi, Elkana aser Hana-na tesendaktep ajanga tanü onok kibongtem nem temoatsü tulu nai agütsü nung, shisa tulu nai dangi tokzüka yok nung, nenem konang tetushi ajak agütsür ni. Kibuba Yisu Khrista, ozü lima tebur junga wazüka yutettsü asoshi, kinungtsü kinungpo tesendaktep ya kangasa tongtibanga ta, tanü iba onük angashir shia nem ibaji angatetdakjangma. Aser Christian kibong shia, aser ozü aolisanger kibong shia, alima yanglutsü nung, shilem tulu akirong nung atentsü asoshi, tanü iba Tsüngrem o angashiba ya ajanga moajang ni ta onoki ne dang asüngdanga sentep tenzükba ama, tang iba mapang tashi na onok moaja lena ni aru nung, kangasa pelar ni ta Yisu nem tenüngsang tetushi tulu agüja, iba sentep tembanger Kibur Khrista aji oda ne mulungdang sang. Amen.